known as Tshepoyetry imbongi yesikhethu. Ngutshepo mahlangu makobhule ngophanda kwasele bona makho ngesikho ukuthi makho nakho sikobona ngoba ngaphansi ngaselo ukuthi ngaselo ibona isipoko. Umfaza ngahlala kwamakobhole yahlola. Ithokoze ekutsheni ngihonile ukufika lapha ekhaya namhlanje si-onde aka Poetry ngoba ngithwile kusukuthi namhlanje esapho AK Poetry Session ngokozwana ngokuzwana nangokuzwana nangokubambisana emementosi kuzokusala kulilwa ezimathosi ngoba kuyobe kufike thina imphosi. Mr. DJ bawugcwele ukuthi Zimu baba wethu osezulwini, alihlengiswe igama lakho, ayenziwe intando yakho, emhlabeni njengoba yenzeka nezulwini. Usilibalele izono zethu, njengoba nasibalibalela abasonako. Ungasingenisi emilingweni, kodwa na usidosele empumelelweni. Umhlaba ungowakho, namandla angewakho. Zimu sikuca phambi kwakho, ngilethe ililo zabantwana bakho. Zimu singebakho, umhlaba ungewakho, sifethela igama lakho. Umhlaba ungewakho, ngegama lakho sidumisa ikholo lakho. Nami angikholwa, angisilo ikholwa, bekodwa angikholwa ukuthi uyaphila. Kuthiwa uzimu uyaphila kuneqiniso sivume. Uyaphila kodwa na uthethe abazali bami abasaphili. Abazali bami abasaphili, mina ngiyaphila. Uthi ngiphile njani, ngiphiliswe ngubani na ungithathela ngiphila nabo. Ngiyaphika ukuthi uyaphila. Uyaphila mara ufana nebangasaphili. Uyaphila mara awubonakali njengalaba ebangasaphili. Kuhle uyafana no-driver wekhumbule ekhaya. Ukhona mara awubonakali. Uyakhuluma mara awuzwakali. Awutholakali. Siyazibuza awuzwakali. Ungumdali wezulu mara asinawo amanzi. Ungumdali womhlaba. Uyaliwa amakhuwa aphethe umhlaba. Ingabe ngewakho lo mhlaba? Lo mhlaba wawudalelani? Ngoba uyahlaba. Unameva uyahlaba. Lendlela inameva iyahlaba. Abanye bayahlaba, abanye bayahlanya. Zimu, mdali wezulu nomhlaba. Mfundisi, ngibawa usitshele iqiniso. Ingabe uzimu umazi ngokweqiniso? Nakunjalo akasitshele iqiniso. Iqiniso bona usithanda ngokweqiniso. Nakuliqiniso kuba yini asithathela laba esibathanda ngokweqiniso? Sifuna iqiniso phela. Abangosendiwo ababathathi njengabantu beqiniso. Ugogo akasekho. Uma uyakudumisa mara amandla akasekho. Uyabulawana kulokuthula alisekho. Abasekho, ihelebho alisekho. Ithando alisekho. Abusekho ubuntu omdala akasekho. Ihlonipho ayisekho. Iminyanya ayisekho. Impela veke kongabulungwa ayisekho. Abasekho, abajabulako abasekho. Indawo engananyawupe ayisekho. Ayisekho, amasondo akasekho. Abasekho abajameli bethu. Ikusasa alisekho. Azisekho imfiso zethu. Lala ngokuthula mntwana kwethu. Treasure William Mahlangu, Sidwell Tshepoyetry, Leya Mogoboya, Calvin Mandla Mahlangu. Nisitshiye singakatsheji, singakalindeli, singakazimiseli. Bakwethu bengibawa sithule sithi du. Zimu mdali wezulu nomhlaba. Ngikhetha kaSathane indlela nasemijeni. Ngiyazinikela esihokweni namhlanje. Ngingabaningi futhi amalangabo nje. Kunokujabulana nabafundisi bamala konke nje. Bathandaza amanga bathi balokumile kuzimu babasizi. Abusizi abafundisi. Kodwa nabenza isondo ibhizinisi. Bathi bathumele kuzimu babasizi. Bathi lokhu ngawukakambi. Nawungabulini. Nawungakhulelwako. Uze kibo uze nemali ethize. Angizwisisi
ubufundisi nawo ukhona ukwenza isizi ukuba umfundisi ongasizi kodwa na owenza isondo ibhizinisi. Zimu mdali wezulu nomhlaba, sibawa kuwe Baba, sithethelele kilo mhlaba. Ungumdali wezulu nomhlaba, nalokho lo mhlaba uhlaba, kodwa hlala ube nathi ngaso sonke isikhathi. Andiswa Mr. Future, Boy Galopini, Daily Record, France B, Ben Tshepoyetry, Ayanda le Poet, Asoze Sahluleka, and Tshepoyetry, the man is old, ungayi nami, uzobuya wedwa, phila nami, ungaphili nami. Lo shani kodwa ngisangwethisa bakwethu.